siyazi lento senzo la ibhasi sisokole kwayizolo for ugoduka. So into yabo i-unfair bayenzayo bebenosixelela because ngesikwazile uzifunela into zokhwela. So sicela babuye. Basheke bengenanto zokuya emisebenzini abakhweli bebhasi eGqeberha eMpuma Koloni ngenxa yogwayimbo labaqhubi bakwa-Algoa Bus. He also alluded to me that no, we can disband the PKTT same way as they disbanded the Scorpions. Umkomishina lamapolisa kuzwelonke uNtshengelefani Masimula uphinde wavela kwakhona phambi kwekomiti yesikhawu yeParlamente namhlanje. Onkamehlo athe ntshoko umdlalo weMamelodi Sundowns neMarumo Gallants ngokuhlwanje nanjengoko liqina idabi lokulwela iBetway Premiership. Senibulise emakhaya uKandandambi Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla. Abasebenzi baseGqeberha eMpuma Koloni abasebenzisa i-Algoa Bus bachatshazelwe ngamandla luqhankqalazo lwezibhasi kunye nemanyano zabasebenzi zalommandla. Ngentseni yanamhlanje abasebenzi abaninzi bahambe ngeeteksi ukuya emisebenzini, nto leyo eyenze ukuba bazibone bephantsi koxinzelelo lomandla nanjengoko bebesele beyibhatele imali yebhasi yeveki. Abakhweli abasebenzisa i-Algoa Bus bathi baziva amalungelo abo enyashiwe ngoba abantu abachatshazelwa kakhulu lolu gwayimbo ngabantu abasebenzisa ibhasi ukuya nokubuya emsebenzini. Ndilate ngoku andiyazi uba ndizakwenza njani na. Nalapho ndisuka kwenye indawo uba ndizokhwelela apha. Ndisuka from eZwide ndazokhwelela apha eNew Bright because kaloku noko kungcono kolicala. Siyazi lento senzo la ibhasi sisokole kwayizolo for ugoduka. So into yabo i-unfair bayenzayo bebenosixelela because ngesikwazile uzifunela into zokhwela. So sicela babuye. Ukanti oonoteksi baye bangenelela banceda abantu ukuya emisebenzini namhlanje. We tried our best to service the people as we have also extended our time from 9 o'clock to 10 o'clock to try and service everyone. By doing that, we are trying to get back the trust of our people to trust us in communicating them to their places. Abakwa-Algoa bathi iingxaki abajongene nazo nemibutho yabasebenzi bezinokusonjululwa ngaphandle koqhankqalazo. We do not need to stop the buses from running because this is affecting not only you guys as employees, it's affecting the entire Nelson Mandela Bay. These issues are not issues that would have stopped operation. These are issues that are ongoing which we could resolve sitting on the table and agreeing on these issues. Imanyano emela abaqhubi bale nkampani Algoa ithi ayihambiselani kwaphela nomthetho omiselweyo wokuqubisana nokuziphatha kwabasebenzi emsebenzini. It's actually the sanctions. The sanctions that are employed by this disciplinary code are much harsher. For instance, a misconduct that warranted a written warning from the policy that was implemented by the employer prior to this implementation of this new conduct. It's a straight dismissal, and that is a problem because we are all human beings. We make mistakes, and if you go and look at that accord, you will see that the items that are in there are day-to-day issues that these drivers deal with. Abasebenzi ababambe uqhankqalazo bathi olugwayimbo luzophela xa kukho isivumelwano esicacileyo esisuka kwabakwa-Algoa ngokuphathelene nendlela efanelekileyo yokuqhankqalaza ukuvakalisa izikhalazo zabo. Umkomishina lamapolisa kuzwelonke uNtshengelefani Masimula umile kubungqina bakhe bokuba umphathiswa wamapolisa osekhefini elikhethekileyo uSenzo Mchunu usilela ukumxelela ngomyalelo wakhe wokuchithwa kweqela elalijongene neziganeko zokubulawa kwabezopolitiko i-PKTT ngamafuphi. Uthe oku kwenzeka nangona uMchunu ebenethuba elaneleyo lokumazisa ngoDisemba ka-2024 ngaphambi kokuba akhuphe lo myalelo. Masimula ukuthethe oku ngethuba ebevele kwakhona kwikomiti yesikhawu yeParlamente.
Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uFani Masemula uthi sasingenasihlahla isigqibo sikaShadrack Sibiya sokuchitha iPKTT. Uthi elinyathelo lalifana nqwa nelo lathatyathwayo lokuchitha iScorpions. First day, when General Sibiya came to me with that, as we were discussing how should this be done, I think it's on my evidence, I'll repeat it, that he also alluded to me that no, we can disband the PKTT same way as they disbanded the Scorpions. uMasemula boleke ngelithi injongo yokuchithwa kwe-PKTT yayikuphazamisa uphando laseGauteng oluphathelene nokubulawa kwabantu abafana no-Ahmed Swart kunye namanye amatyala akumila kunje. It shows the intention was not necessarily to get dockets of PKTT KZN. It was to get the Gauteng dockets because he was given KZN dockets. He returned, well, he did what he did with them, left them, and he still wrote a letter to say, I want all dockets, including Gauteng GC Ops dockets. Lo kaMasemula uthi kutshanje sele ityumbe iqela labaphandi lijonge nzulu amatyala kaVusimuzi Cat Matlala. There is a couple of dockets I moved in Gauteng of Cat Matlala some recently. I did not pick up the phone and phone a detective and say, I want that docket now. No, I spoke to the provincial commissioner and said, well, I'm not asking him. I'm telling him, I want this docket, that docket, that docket. And then he collected them, he brought to me. And I told him, no, I want them to be investigated by this team here. And then they do so. Ukanti usekela mkomishinala wamapolisa nosele isitya umhlala-phantsi kungokunje uFrancina Vuma naye unike ubungqina bakhe kwiveki ephelileyo etyhola ukuba uMasemula kunye nomphathi wamapolisa wangaphambili uBheki Cele babe nenjongo zokumgxotha kwinkonzo yesipolisa. Namhlanje ikomishoni kaJaji Madlanga iveze uthotho lwemiyalezo kaWhatsApp ebandakanya uSargeant Fani Nkosi otyholwa ngokuthutha imali kusomashishini oseluvalelweni uVusumuzi Cat Matlala kunye nosekela mkomishinala lamapolisa kuzwelonke omisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya. Le miyalezo iquka incoko phakathi kwakhe noVusumuzi Cat Matlala, somashishini wokhuseleko lwabucala uSteve Mutsumi kunye nomphathi weteksi uJoe Ferrari Sibanyoni. Uphekwe esophulwa ngemibuzo namhlanje uSargeant Fani Nkosi nongumcuphi kwicandelo lolwaphulo-mthetho olulungelelanisiweyo ebupoliseni. Engqina phambi kwekomishoni uNkosi uvumile ukuba wabelana ngeenkcukacha zamapolisa eziyimfihlo neziquka iingxelo zobuntlola kunye neenkcukacha zasenkundleni kunye nosomashishini uStephen August Mutsumi. What it seems to me, yes, is that for several months now, you've been sharing with Mr. Mutsumi stories about the demise of, let me describe it as a faction in the SAPS. General Khumalo, General Masemola, and General Mkhwanazi. And on the day that the position of that grouping within the SAPS probably looks weakest because General Khumalo has just been arrested, you speak to General Mkhwanazi and his response is to come back to you with Tupac and essentially say, I'm going to fight to the bitter end. Mr. Mutsumi, he loved General Mkhwanazi with everything. So there is no way that I will send Mr. Mutsumi for Mr. Mutsumi maybe to celebrate or something. No. Umkomishinala waphikisile amabango kaNkosi. You're changing your reason for sending this to Mr. Mutsumi. You first said you sent it to Mr. Mutsumi because he was worried about General Mkhwanazi, how General Mkhwanazi is reacting to this. That's why I've had this engagement with you. It's because of that answer. Now you say I sent it to him because the previous day he was annoyed that I'm playing Tupac and I just wanted to show him that even General Mkhwanazi plays Tupac. They can't both be true.
kumatyeli aliqela igqwetha likankosi liphakamise izikhalazo malunga nokusilela kwenkokheli yobungqina ukumnika amaxwebhu athile obungqina phambi kokuba aphekwe ngemibuzo unkosi. Now, Mark, what I'm raising now is that in as much as accommodative as I want to be, it is getting too much that as we continue with the process, new documents are revealed and revealed. Ukuphekwa ngemibuzo kukankosi kusaqhuba. Isebe lenkonzo zoluleko liphinde labamba ibanjwa elaqhwesha kwiziko loluleko laseSerfontein KwaZulu-Natal kwinyanga ephelileyo. uThulani Gcaleka uphinde wabanjwa eGauteng kulandela uphando belukhokelwa liqoqo elikhethekileyo lesipolisa ngentsasa yanamhlanje. Ngaphambi kokuba aqhweshe luvalelweni lukaGcaleka wayegwetywe ubomi bakhe bonke enkolonkoloza eziseleni ngamatyala nobuzaza kakhulu naquka ukuzama ukubulala, ukudlwengula, ukuphanga nokuqhekeza indlu. Kungoku nje uza kujongana nelinye ityala elongezelelweyo elinxulumene nokuqhwesha entolongweni. Isithethi sesebe lezoluleko uSingabakho Nxumalo uthi kungoku nje uGcaleka usiwe kwelona ziko linokhuseleko loluqilima. Lihlehliselwe uLwesibini ozayo ityala lolwaphulo-mthetho elijongene nonyana walo wayesakubanga umongameli waseZimbabwe uRobert Mugabe kunye nabo atyholwa nabo. uBellarmine Mugabe kunye noTobias Matonze babuyele kwinkundla kamantyi yase-Alexander namhlanje. Esi sibini sityholwa ngokudubula ze senzakalise umsebenzi kwikhaya labo eHyde Park eRhawutini kwinyanga ephelileyo. Bekumele bafake isicelo sabo sokufakana imilomo ngezityholo abatyholwa ngazo namhlanje, kodwa inkqubo ithe yamiswa ngenxa yokungabikho komtshutshiso phezulu. Mugabe noMatonze bajongene namatyala asixhenxe naquka kuwo elokuzama ukubulala, ukuba nompu kunye neembumbulu ngokungekho semthethweni. Sinamkele kwakhona kwinqaku lethu lokuqala sithe bashiyeke bengenanto zokukhwela abakhweli bebhasi eGqeberha ngenxa yokwayimbola abasebenzi bakwa-Algoa Bus. Abasebenzi bafuna kuhlaziywe umgaqo-nkqubo wale nkampani noqobisana nokuziphatha kwamapolisa. Kulindeleke ukuba kudaleke amathuba emisebenzi aliqela ze kuxhotyiswe nangezakhono ulutsha kwicandelo loqoqosho lweelwandle, ingakumbi phantsi kwamacandelo eoli nerhasi. Oku kuvele kwingqungquthela yesihlanu yaminyaka le yamazwe eSADC negxile kwizakhono ezahlukeneyo kwicandelo leoli nerhasi. Le ngqungquthela intsuku mbini ifikelele esiphelweni namhlanje. Izigubhuqa zoshishino eziphuma kumazwe abohlukeneyo eSADC kwicandelo loqoqosho lweelwandle, i-Oceans Economy ngabulamakhumsha, zidibanise intloko kwezi ntsuku zimbini kwingqungquthela yesihlanu yeoli nerhasi nalapho bekushukuxwa imiba eliqela kweli candelo. Le ngqungquthela iza kuba likhubalo ke ekudalweni kwamathuba emisebenzi ingakumbi kubantu abatsha. We're going to need engineers, we're going to need welders, fitters within that space. And obviously, once we scale up, from exploration to production and all of those things, we would obviously again need, ship repairers in that. And that is twofold. It's on skills, and at the same time, is also for the entrepreneurs as well to be able to participate. Abathunywa kule ngqungquthela bavumelene ngamxhalomnye ukuba icandelo leoli nerhasi adlala indima enkulu kakhulu kuqoqosho leli nakwi-SADC iphela. Oil and gas is going to be that much bigger player in terms of turning, around the economy of this country and within the SADC region as well. Kodwa nangona kunjalo, amatshantliziyo ezendalo nokusingqongileyo kuquka nemibutho yoluntu abahambisani nokuphazanyiswa kwendalo kuba kufunwa ioli nerhasi, nto leyo athi urhulumente iphazamisana noqoqosho. Urhulumente ke uthi uza kusebenzisana nabo ukufumana izisombululo. But I'm also glad that civil society, they are part of the conference because they're also raising their concerns that we need to sit down, we need to align our policies. We need to make sure that our policies, they are not putting them down, but also focusing only in economy. But we must also work together with them so that we can come up with solutions. Urhulumente uthi uza kuququzelela namaphulo okufundisa banzi uluntu ngeli candelo
Ukanti ke ifikelele esiphelweni namhlanje lengqungquthela. Umasipala wasemsunduzi eMgungundlovu KwaZulu-Natal uphehlelele ngokusesikweni iveki i-Library Week eqatshelwa ngomhla we-16 kuya ku-22 ngale nyanga kaMarch. Kulo nyaka umxholo uthi Reclaiming Knowledge, Empowering Futures. Injongo kukuphawula indima edlalwa ngamathala encwadi ekugcineni ulwazi lukhuselekile yaye lungenaziphene nakubeni ukufundwa kwencwadi kubonakala ngathi kuginywe ngamandla bobuchwepheshe banamhlanje. Amathala encwadi kweli abonwa njenge-arhente zokuxhobisa uluntu ngolwazi olungahlawulelwayo kwanekhubalo lokuthabatha inxaxheba kwinkululeko yelizwe. Kambe njengoko kule veki kuqatshelwa i-Library Week, amathala encwadi adlala indima enkulu ekubeni ngumthombo othembekileyo wokugcina ulwazi xa kuthelekiswa nolo lufumaneka kubuxhakaxhaka banamhlanje. The spread is ensuring that the rural areas are also getting libraries because they were ignored before. Unfortunately, 2026 is the year where we are going to be doing libraries, constructing libraries for the last time, because National has already instructed that we must stop. Iziphathamandla zithi zizama ukubethelela ukubaluleka kwalamathala encwadi kuluntu lwasemaphandleni. We encourage all the residents to visit our libraries, including the school kids, to start visiting libraries at a young age, to familiarize themselves with the culture of reading and writing. Odizadala bemkhwahlaza benkcubeko yokubhala incwadi abafana nomama uGcina Mhlophe bathi lichiza eliza kunceda ulutsha kwanabantu abadala ukuvuselelwa kwamathala encwadi. We should encourage young people to get library cards, to know that at the library it's free of charge. You don't have to pay a cent. Abanye abantu abakwazi lokho. Nabazali abanye abakazi balibhade library. Babuza noyenzani lama library wenu? Noyenza umtapo wani? We should share that knowledge. Sihlangene, sikhumbuzane ukuthi kubaleka kwalazi ezincwadi ezilapha yana. Enye isindala, isino 10 years or 15 years ikhona library kodwa ulwazi alubi lidala, aliphelelwa ulwazi. Ukanti liqhwatyelwe izandla elinyathelo lokubuyiswa kolwazi ngelixa kuza kuvula amathuba okuzixhobisa kuluntu. This Library Week is celebrated within the Human Rights Day, which is an indication that access to information, it's a human right, privilege for everyone. It's a must that everyone should have access to information. As librarians, they need to transform, and the libraries need to transform and be able to assist the community how to interact and how to engage with AI. Dinguzuki Cetywayo weendaba zethu ziphathelwa yiNewsroom Africa. Mamelodi Sundowns iqobisana neMarumo Gallants kwibala iLoftus Versfeld ngecala emva kwentsimbi yesixhenxe ngokuhlwanje. Onke ke amehlo aza kubethe ntsho kulo mdlalo nanjengoko liqhuba idabi lokuphumelela iBetway Premiership phakathi kweOrlando Pirates neMamelodi Sundowns. Akudlalwa kuyadlalwa kwiBetway Premiership kwaye sithetha nje iMamelodi Sundowns neOrlando Pirates ngawo amaqela ekhangeleka ngathi asethubeni elihle lokuba ziintshatsheli zeBetway Premiership. iMamelodi Sundowns ihleli kwindawo yesibini ngo-47 points emva kwemidlalo engama-20 kwaye ukuba iyawuphumelela lo mdlalo wanamhlanje iza kuqabela phezu kweOrlando Pirates ibe na-50 points. iBrazilians ziza kulingana nePirates ngemidlalo emva kwalo mdlalo wanamhlanje ze ziyishiye iPirates ngo-2 points ukuba ziyaphumelela. iSundowns iya kulo mdlalo wanamhlanje imisila iphezulu emva kokubhulela amasaka iStade Malien yaseMali ngamanqaku 3-0 kumdlalo weCAF Champions League ngoLwesihlanu weveki edlulileyo. Abafana bestayile bayiphumelele yomhlanu imidlalo yabo edlulileyo kwaye iifolosi zabo ziyimela eshushu ebhotolweni zingophuncuka bemphethe kulamalanga. Kwelinye icala iMarumo Gallants ithande ukunyuka umnqantsa kwaye sithetha nje ihleli kwindawo ye-14 kwiloko. iGallants iza kulo mdlalo ibokoboko emva kokubethwa ngamanqaku 2-1 yiGolden Arrows ngomgqibelo. Liza kuqhekeka iqanda sibone umbala ke kwaye lo mdlalo uyaqala kwisithuba seeyure ezimbini ukusuka ngoku kwibala laseLoftus ePitoli. Man
babe kazibini ke kuwe Madikela noNcuthu ezindabeni ndikubulise nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yeMozulu mna bethuna ke gama ke ndikuthabile ndiyinzwakazi yasebathenjini kokubanzi ke masijongeni nansi iMozulu mbukeli wam apha ekhaya sisijonga ngokuqala kaloku iziganeko zethu kwalo mfanekiso wokuqala kaloku wemvula nje nemimoya nje phantse wonke uMzantsi Afrika ngokubanzi pha kumbindi ke mpela phaya kodiyara amaqondo okutshisa kwabaphantsi bevuka nje ekuseni ngo-19 degrees babuye ke ngokurhatya futhi balusonge beluvolasele kumyoli noxa kusibekele kakhulu phaya amaqondo abotshisa phezulu efikela ke kuye la 27 degrees ngokubanzi ke bethuna masijongeni kwakhona ke futhi loo maqondo wethu aphantsi naphezulu ke sivule ngephondo lokuqala neliphaya lona ephondweni lasempuma koloni mpela mbukelo mekhaya futhi kwindawo ezininzi nezizinza kaloku kwintshona nombindi olapho nabakorhafu futhi kaladoko wasekuseni futhi zezo ziganeko zezo ntshizane sithe xhaxha phantse nje yonke lantsasa ngelashumi nje elikhatshwa sisithandathu kokubanzi mbukeli wam masijonge phaya ephondweni ke lase-Free State nelizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika mpela kwindawo ezininzi athanda uphakama kakhulu kolaphondo phaya kooSasolburg ekuseni futhi nakooFrankfurt anciphile amaqondo okutshisa phaya efikela ku-13 degrees ngokubanzi bethuna ekhaya nantsi imozulu ephondweni laphaya entshona koloni ngamandla ndawo ezininzi ke mbukeli wam ezizinze kwimpuma namazantsi olaphondo phaa kooGeorge nase-Oudtshoorn ekuseni futhi zezo ziganeko zezo mvula nje phantse yonke lantsasa ngenxa ka-20 degrees kanti ke benje nje futhi mbukeli phaya ke kolaphondo laphaya eNorthern Cape mpela kwindawo ezininzi ethanda uphakama kakhulu phaya kooKurumane ekuseni naseKimberley amaqondo okutshisa phakathi kakhulu phaya ngo-19 degrees napha kooBriska ikhona nje inkwankca engephi xa bevuka ngomso kanti ke benje nje futhi ephondweni laphaya eNorthwest mpela indawo ezininzi ke eziphakama kakhulu ephondo phaa kumahika engwasekuseni futhi naseRustenburg ziziganeko zemvula zithe gqa yonke lantsasa ekuseni ngo-16 degrees kanti mbukele ekhaya ngokubanzi nantsi imozulu ephondweni laserhawutini mpela ke phaa kwindawo ezininzi kooPretoria khathi ngokwasekuseni futhi ngo-15 degrees eFranqwa ke phofu naphaa kweSprings eThembisa Soweto futhi ungathi kunethe ekuseni ngomsonyuka nam ngokubanzi sijonge iphondo laphaya bethuna eLimpopo mpela ke kwintshona namazantsi olapho lapha kooThabazimbi ekuseni futhi nakumbindi ePulukwane kwasekuseni kuyanetha nje yonke lantsasa ngenxa yakhe ke la-17 degrees ngokubanzi imzontsulo ekhaya nantsi imozulu phaya ephondweni ke lasempumalanga ngamandla ke kumantla nempuma elapho lapha kwindawo ezininzi futhi esikhukhuza embombela nakumbindi phaya emalahleni kwasekuseni funa amaqondo okutshisa phantsi efikela ku-12 degrees mbukele ekhaya vuma ndivale ndisonge imozulu phaya kwaZulu Natal mpela kwindawo ezininzi ke ezikumazantsi nempuma elapho futhi kooPietermaritzburg ekuseni napha kooKokstad ungakho ke ekuseni ngamaqondo okutshisa phantsi ka-12 degrees mna ndikuthanda kangaka xa shele myoli Anti mawethu